Faati. Ɗum ko o suka ɗo. Ɗum mo faalaa ko gollanamo golle lewru. Ɓay non mi anndaa. Wakkilo nani. Ɓay ɗa anndi a jooɗoto ɗo ñallal ngal fof, hay pake gooto ndiyam a ɗumannataako, a marsinta. Hiɗa anndi sonjaa ko sonjiɗaa kon nii. Wakkilo. A faami? Ɓay ɗa reeni hino hiɗa ɓeyni. E hino no fewndorɗaa. Ɗon kadi bete hay si tawi ko dépense a heɓay seeɗa. Wakkilo nani. Jooni miɗo yaada mi yi'oya ton ko woni wo janngo mi ara mi anndina. Awa si Allah jaɓi. Si tawi ɓe waɗi prix moƴƴo, ɗa waawi wakkilaade nani. Immo ma. Arma. Ɗon naɗo bagage on ka. Ara yetta. Solu paɗe maa ɗe. Oy, hasa sonal paɗe. Jawre ɗo. Awa jawre ka. Wawa jawre. Wona ɗo ɗum ɗo. Awa, jaaraama nan. Awa, jaaraama nan. Mi aray janngo. Amon no woɗɗi ɗo. No woɗɗa, kay ko oto kadi jogire. A hulu? Min ma waawaa wonde de. Min ta hokkan e mono mana few. Min, non, non, non. Ta waɗi wiyani Allah. Mi jeydiiɗo tan. Oye, fii honɗum? Fii, non, non, non. Ta mema. Min ma ta mema. E kam, hiɗa suti lan. Hiɗa suti lan. Min hiɗa suti lan. Woya yoy. Faatu Puuli acci tan fii Allah. An, ko dottejo wowli kon anndi, an tigi no seediten ma pellet. Gibi mi jombu ma. Ko lebbi 2 ni ka. Docteur inni ko a reedujo mo lebbi 3 ma lebbi 5. An non hiɗa anndi gibi mi jombu ma. Hay gudun mi ettaali. Hay gudun kun mi yaali cap. Bonki ko, he, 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 min a jiiɓataa lan goy. Min a jiiɓataa lan. A bonnataa diina an kan few, mi jaɓataa ɗum. An hiɗa wa, anndi ko ban, de galle ma no lanco wo. Jiidira bandi lancanta ma galle. An non ko a jiidira bandi. An non hakkunde Allah ko a jiidira bandi. Min ne si Allah. Jooni yaafe. Si a memi lan. Si a memi lan. Yaafane lan. Aji lan. Aji lan, he. He, he, abula mi alam. Ay jaaja ma o. Ay jaaja ma ka. Hay ɓiɓɓe makko ɓen, Allah no suti ko men visage gooto. On mo tampi, haa mo tampi. Mo yeeyi ndiyan, mo yeeyi ndiyan. Kono ɓiɓɓe makko ɓen, mo heɓaali koye fattu. Min mi femba fattu. Hee! Min ma ta mema. Ta mema. Kon mo ta mema. Peɗi ɗo. Jiiɗi ɗo tan. Mi halkete. An, min mi femba fattu. Allah nanantaa lan. A waɗataa lan Yalla. Min, a hokkitataa lan Yalla. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Allah. Simo ko ba wulli na fenade. Simo ko ba wulli na fenade. Allah, walla mi yiɗa yawa. Mi bonni yawa, mi tuubi, mi tuubi yo julɓe. Mi tuubi yo julɓe yo, hawa na bandi. Hawa na jeedira bandi. Hawa na ye jeedira bandi hayloto ɗum gettarawo. Hawa bete yeeyayno mi ñaama. Ɓiɓɓe makko ɓe jaka ko halal. Mi nokkoy ko mi nokki ɗo ko fop. Mi ari mi deppi ɗo jaka ko bandi. Mi miisi. Pas du tout. Oy. C'est la pire boulette de tous les temps. Faut que tu te sortes tout de suite, ne te mauvais pas. Allez, décidez vite. Dis-lui qu'elle avait promis à ses copines d'aller skate. Tu pourrais te faire gonfler. T'as un exposé sur la migration. Accu wullugol sonja hoore ma. Oh, les filles, je crois que j'ai pas envie de... Min ko mi yewtu maa ko, anndi gila ka oto lan haalani. Muñño. Monsieur Bari, mi tampidi e ndu reedu am, mi sonji. Tampi kono ko kodduru e Allah ni. Si ko sago am, mi hundotono min kadi o boobo ɗo. Faale fof heɓotaako. Ko mi tewri ma, mi jeeji ma ko ya muñño. Ko Allah hoddiri kon goɗɗo alaa feere ɗum. Ɗum kanko bee tu waɗi. A jaɓi? Sago am min kadi o boobo ɗo, mi hundotono mo. Seyno na ɗum Allah hoddiri. Ko Allah hoddiri kon goɗɗo alaa feere ɗum ɗo. Ɗum kanko bee tu waɗi. A jaɓi? Nani ko on waɗi on to boobo? Keso. Neene ma o jibini boobo goro. Kono boobo on o wonaali. Ko o yi'uɗaa lan tan bila waɗi ne ka suudu. A nani? Haray ko yo fof ko muña, o nangaali wullugol mo. Mi faamondiri? A waawi noon hannde gaynaani ma wonande. Ko ɗum ɗo wonnoo mi yiɗaa. So wulli haare ko mi wonnoo sonjude. Keso, ɓanti. Ɓanti. Sabu booba. An kono mi haalante. Ko goonga a sonjike. Fii ndu reedu sonjiima. Kono ka bii arɗaa ɗo, mi wattanii ila e ma, ko a debbo moƴƴuɗo, ko a debbo laaɓuɗo. No gasa sa wattanii ila ka galle ɗo, bii arɗaa ɗo a yi'aali ɗo debbo. Kono no gasa hara a yi'ii piiji debbo ka. Min, ko mi jombunooɗo. Ɓeyngu an ko e jibingol lutti. Ko e reedu o lutti. Sa yii mi inni ma ya muñño, a duwa muññaade. An, Allah waɗi ko boobo mo anndaa e huunde, yilti. A yiɗi ɗon kanko, ko kanko yilti. Donc, piiji ɗin kono Allah addiri o wonirta. Mi faala si tawi hawri wonata ella, ya accu min mi jomba ma, wonden ka galle ɗo. Ko ɗum mi faala. Hari laawol an annduno mi haalante, kono hari ko bee iwa e oyata mo wonnoɗaa ɗo. Ɓay non hannde Allah waɗi woniri nii, mi taw hannde mi haalay. Jooni non ko mi faala yahugol mi nodda Hajja Binta en ka kawtal ɗo, ɓe ara ɓe mara boobo. On ɗon a yewtay fii ko heddi ko. Kono mi yiɗaa ko mi acca taw miɗo wulude ɗo ko. A nani keso? Fanke, a nani? Sanku booba. Ɗan kono mi ɗo, e nene inni jon ko mi ɗowti ɓe ɗo. Ɓeynu woy ɗa nandi e ɓeyɗo. Ɗin ɗon ɓe honno? E min ɓe na ɓeyɗo ko oɗo dunju heɓannoɗa moodi ma. E hakkunde e Allah. Ɓe yiɗi lan non? Ɓe yiɗi ma moƴƴa, ɓe weltori ma moƴƴa. Déjà min ɓay Allah waɗi mariage on feƴƴi. Hannde kadi alaa ko on ci heɓaali. Mariage on feƴƴi, hannde si min ndikki. Humugol dewgal waɗɗe, mi waɗay peeran on, mi ñawlinta on nde mariage on. Eyo. Kono ko ɓuri sattude ko waɗi. L'essentiel on fof waɗi, ko faɗla kon kadi kon ko heddi ɗon fof. E waɗay no faalireɗaa non. Min kadi si mi maayaali, mi hersindirta si Allah jaɓi. Mi hiɗay on, mi danko on. Ɓay on hiɗii lan, fewndo ko mi maafi, on dankike lan. Min kadi ko min duwa on yoɓutude jooni. Vraiment ɗum no nani. Conci kadi ko holtinɗon lan ko mi hiɗi fof, no labaa moƴƴa no albarka. Ko mi haani waɗde mi waɗa. Ɗum kadi holti labaade albarka. Keso. A weltike? Dara, mi anndu hannde mi yeɗa majji kayeeji ma. A weltike ɗum nan? A weltini ni moƴƴa. Et puis ti fowtini nen ma seeɗa, jooɗi hakkunde amen ɗo. Ɗa rondi tun. Fowtinay, goɗɗo fowtinay nen mo seeɗa nan. Et puis hannde mi yalta jala, bi. A jalata. Jali. Kaay rondoto si yon ndiyan o yaayeejo. Ye, heno Allah sendima e ɗum ɗon ka. Salamu aleykum. Hannde ke ka leydi. Hee, mi ñafeere am woni. Abbo mi addana en julde ɗen ka. Mi jooɗotaako. Ɓay mi anndaa ko aduna. Wonki an kini ni sorgol kay ley ngalotol ma ɗo. Dobbira lawa dobbo. O way, no ɓurani an mi wuura. Yaha ka travaux ka. Mi ñam, mi niisi. On niisuɗa. Daga ko ɓanni mi ukkondiri e mum. Bandi honto? Honto foti? Allah no suti. Hawa e tampere mum, hawa e tampere mum. Hawa dala Allah ñiiri. Ah, ko andi annduɗaa ɗum. Faatu Puuli o. Daga ko jiiɗira banni mi ukkondiri e mum. Min ñam mi torike ma mi jeeji ma so tawi mi wuuray. Ma ñande mi ma yo ara wulla Allah, Allah wonde dimana ko am. Walla mi hetta wa. Walla mi yida yawa hawa mi jommuno, tawi ko mo ka nder paki, ka nder carton ton. Ko ƴiw ɓendu kum pirr. Ɓiɓɓe makko ɓen fof ko lasiri. Hannde ne. Jiiɗiɗo bandi o. Hannde ne. Hee, min ñam mi jeeji. Accay koy mi wowlay. Fii Allah mi tuubi. Hannde ne. E Allah. A manti ñande mi yawno ka maŋe ɓeyngu ma ko waɗɗon lan kon si mi yiwi ton. Na sago am mi woni non. Mi yarnaama façon lekki kin fop, daga ko yaya o karamoko. A yara lekki fus ko hakke wonɗa ettude. Min ñam mi torike ma no jullotororte walla mi yiɗa yawa. Awa, ko nduwata? Hee, ko awa woni ɓeyngu am. Ɓeyngu ma, iɗa wondi e ɓeyngu ma ka suudu, imo waɗan ma ɓeyngu. Eyo, eyo, awa, abbo non mi yewta ma. Abbo non mi yewta ma. Mi jombuno on jaka jaka ko jiidira bandi. Jaka mo arde reedu. Honɗum? Ah. Mo lebbi 3 haa lebbi 5, o woni e timmude ni. Mi niisin. Abbi taw. Mi ñan. Mi torike ma, mi jeeji ma ta tongan ɗo. Walla mi yiɗay ɓeyngu am hawa. Hawa. Ko hawa mi faala, ko kanko woni ɓeyngu am, ko kanko woni neene ɓiɓɓe am ɓen. Hawa ɗalaali lan. Hawa hañana lan. Hawa yeeyi ndiyan fiyo mi wuuru. Fereeni taw. Na? Hawa mo ma. O jombaama hanki. E po, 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 a ƴoogi e ko yoori. Honɗum?